Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sedang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Bertemu lagi dengan saya Ali Zainal Abidin bin Abu Bakar Al-Hamid dalam rancangan Fiqhus Sirah yang diterbitkan oleh Ustaz Syafiq Zulkifli. Kita sampai kepada siri yang ke-78, menceritakan tentang tajuk baru, peperangan baru, yaitu peperangan Hunain. Akan tetapi seperti biasa, kita akan memulakan kelas melalui udara membaca buku atau talaqi kitab Fiqhus Sirah yang ditulis oleh almarhum Dr. Muhammad Said Ramadan Al-Buti rahmatullahi alaih, dengan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada kita dan juga kepada penulis buku. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala berikan manfaat kita dengan ilmu yang kita belajar dan mengangkat darjat penulis buku ini insyaallah. Amin. Allahumma amin. Nawaina at-ta'lum wa ta'lim wa tadhakkur wa tadhkir wa an-naf' wal intifa' wal ifada wal istifada wal hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wad dalalati ila al-khair والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Sidang pendengar Radio Kim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Peperangan Hunain adalah peperangan sebelum terakhir. Yakni setelah peperangan Hunain ada peperangan yang terakhir terjadi dihadiri oleh Rasulullah, yaitu peperangan Tabuk. Dan itu adalah merupakan peperangan terakhir yang dihadiri oleh junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Peperangan Hunain berlaku di bulan Syawal, tepatnya pada tahun ke-8 daripada hijrahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, dan juga pada tahun yang sama juga berlaku peristiwa pembebasan kota Mekah atau jatuhnya kota Mekah ke tangan kaum muslimin, sebagaimana kita sudah lalui bab tentang Fathu Makkah, pembebasan kota Mekah. Hunain adalah nama kepada sebuah lembah yang ianya berhampiran atau tidak jauh daripada Taif. Disitulah berlakunya peperangan Hunain yang akan kita dengar uraian Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti berkenaan dengan bagaimana peperangan Hunain terjadi dan apa sebabnya. Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti rahmatullah alaih berkata bahwasanya Allah Subhanahu wa taala setelah memberikan pertolongannya, kesuksesan dan kejayaan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dapat menguasai kota Mekah, maka kabilah-kabilah selain daripada Quraisy, yakni kota Mekah dahulu adalah yang berkuasa ataupun yang memimpin, yang mentadbir adalah orang-orang Quraisy. Di luar kota Mekah terdapat kabilah-kabilah Hawazin, Ghatafan, dan kabilah-kabilah besar yang lain juga. Akan tetapi setelah mereka, kabilah-kabilah Hawazin dan yang lain-lain melihat runtuhnya atau jatuhnya Quraisy dan kota Mekah ke tangan kaum muslimin, maka timbullah hasad dengki kepada mereka, timbullah karahiyah kebencian di hati mereka, oleh kerana golongan yang dahulu, kaum yang dahulu bersama-sama untuk memerangi Rasulullah, kali ini kaum itu sudah jatuh dan negerinya dapat ditawan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang saya maksudkan adalah dalam peperangan Ahzab atau peperangan Khandaq, Quraisy bekerja sama dengan Hawazin dan juga dengan Ghatafan untuk memerangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan membantai kepada kaum muslimin. Akan tetapi pada peperangan itu Allah Subhanahu wa taala menghantarkan tentera berupa angin
yang mencabut kemah-kemah mereka dan menumpahkan kuali-kuali mereka yang mereka gunakan untuk memasak, dan kuali itu besar, bermakna kuatnya hembusan angin itu yang menyebabkan mereka tidak dapat untuk meneruskan kekal berada di tempat tersebut, sehingga mereka kembali dalam keadaan tidak mencapai apa yang menjadi tujuan kepada mereka untuk datang membunuh dan memerangi kepada kaum muslimin secara keseluruhan. Akan tetapi kali ini mereka Hawazin melihat runtuhnya atau jatuhnya kota Mekah ke tangan kaum muslimin dan menyerahnya orang-orang Quraisy kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menimbulkan kebencian dan juga kemarahan di hati mereka. Demikian keadaan sifat orang-orang yang mempunyai sifat hasad dan dengki. Tidak boleh melihat kesenangan, kejayaan, kesuksesan yang diraih oleh orang lain. Di dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, menceritakan tentang orang-orang yang menyimpan kekufuran, orang kafir, akan tetapi menunjukkan keislamannya, yaitu golongan munafiqin. Allah berfirman, in tamsaskum hasanatun tasu'hum. Kalau menimpa kepada kamu, wahai kaum muslimin, kemenangan, kesuksesan, tasu'hum, perkara itu menyusahkan mereka, memberatkan mereka, yakni kaum muslimin tidak senang dengan kejayaan dan kemenangan, kaum munafiqin tidak senang dengan kesuksesan dan kejayaan yang diraih oleh kaum muslimin. Tetapi kalau menimpa kepada kaum muslimin musibatun, yakni perkara yang tidak baik, kekalahan yafrahu biha, mereka kaum munafiqin gembira, yakni susah hati bila mana kaum muslimin menang dan merasa senang hati bila mana kaum muslimin kalah. Ini semua adalah lahir daripada kebencian, kedengkian yang ada di hati mereka. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, fa inna li kulli dhi ni'matin mahsud. Orang yang dia mendapat nikmat, mesti ada orang lain yang hasad dan juga dengki. Dengan demikian, nikmat yang Allah berikan kepada baginda Rasulullah dan kepada kaum muslimin berupa kemenangan dan kejayaan adalah orang lain yang tidak suka kepada Rasulullah seperti Hawazin mendengki, menghasad, bahkan membenci. Dengan demikian mengumpulkan satu kekuatan untuk menyerang kepada kaum muslimin, walaupun tak ada sebab langsung untuk berperang dengan kaum muslimin, akan tetapi berdasarkan dengan kebencian dan kedengkian serta hasad mereka kepada kaum muslimin, maka ketua mereka yang bernama Malik ibn Auf, ketua daripada Hawazin, mengumpulkan ramai daripada kabilahnya dan juga kabilah-kabilah yang lain yang diajak untuk berkoalisi, yakni untuk bekerja sama, bergabung dalam satu kekuatan untuk menyerang kepada kaum muslimin. Dalam Al-Quranul Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, mengisahkan tentang apa yang disampaikan oleh Nabi Ibrahim, am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlih. Adakah kamu akan hasad kepada mereka, yakni golongan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada anugerah dan kurnianya, yakni menunjukkan hal yang pelik dan menghairankan kepada orang yang punya sifat hasad dengki kepada orang lain yang mendapat kelebihan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup menghairankan perangai itu boleh ada kepada orang tersebut. Disebabkan orang itu mendapat nikmat, yang beri nikmat adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Peliknya, yang dengki itu bukan dia yang beri nikmat, bukan dia yang menjadi sebab kejayaan kepada orang itu. Tengok saja kepada orang yang mendapat nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka dia pun tak sedap hati. Dia pun punya sikap tidak senang hati tengok orang lain senang. Ini adalah orang yang mempunyai penyakit hasad dengki yang amat berbahaya
kepada hati seseorang. Walihada kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, iyyakum wal hasad, hati-hati kamu, jauhkanlah diri kamu daripada penyakit hasad, dengki. Sesungguhnya hasad itu yakulul hasanat kama ta'kulun naru al-hatab. Hasad, dengki itu akan memakan kebaikan kamu umpama api yang memakan kayu bakar. Disebabkan orang yang hasad mesti akan tunaikan apa yang dia nakkan daripada hasad dan dengkinya dengan melakukan perkara-perkara yang mungkar. Maka dengan kemungkaran yang ia lakukan itu akan menambahkan dosa dan juga mengurangkan amal kebaikan, yang kalau dia bijak menghadapi daripada sifat hasad dengki yang ada di hati seseorang dengan berfikir bahwasanya hasad itu di sisi Allah dimurkai, hasad itu dibenci dalam ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Secara logiknya, orang yang kita hasad dengannya bukan kita yang memberikan nikmat kepada dia, tapi Allah yang bagi kepada dia. Yang keempat, kita melihat kalau kita hasad dan dengki kepada orang yang mendapatkan nikmat yang kita tidak dapat, lalu kita mendengki kepada orang itu, seakan-akan kita berburuk sangka kepada Allah Subhanahu wa taala yang menilai bahwasanya Allah seakan-akan silap memberikan kepada si fulan karena kita tidak suka dengan apa yang Allah bagi kepada si fulan, sementara kita adalah manusia dan Allah adalah Allah Subhanahu wa taala yang maha mengetahui ke atas segala tindakannya. Dengan demikian, untuk mengelakkan diri daripada hasad, membersihkan diri daripada hasad, hendaklah terlebih dahulu kita mengenal pasti akan bahaya hasad itu dengan mengatakan kepada diri kita, kepada jiwa kita, wahai hawa nafsu, adakah kamu akan mempunyai sifat hasad dan dengki, yang mana sifat itu bila mana ada pada diri kamu, kamu bela di dalam, kamu telah meruntuhkan banyak kebaikan yang sudah dibuat daripada ketaatan disebabkan satu hasad dengki saja. Susah payah nak berbuat baik, susah payah berbuat ketaatan kepada Allah, boleh digugurkan, boleh runtuh disebabkan oleh kerana hasad dan juga dengki, yakni membayangkan keburukan hasad itu, sifat hasad itu, dan membayangkan akibat buruk daripada sifat yang buruk tersebut, maka kita akan terhalang ataupun berfikir, adakah kita mesti bela sifat itu, adakah kita mesti ambil berat pasal sifat itu, ataukah justru kita menghalau sifat itu daripada hati dan jiwa kita demi untuk mengambil yang baik dan menolak yang tidak baik. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sifat hasad ini adalah sifat kepada orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, maka tidak sepatutnya orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala mempunyai sifat hasad dan juga dengki. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la tahasadu, la tahasadu, la tahasadu, jangan kamu saling menghasut, jangan saling kamu menghasad, jangan saling menghasad, jangan saling mendengki. Dalam nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, karena hasad dengki itu akan menimbulkan karahiyah, kebencian. Kebencian akan menimbulkan kepada permusuhan, dan itu adalah perkara yang amat dibenci, sebab orang Islam dengan orang Islam adalah bersaudara. Yang namanya bersaudara tak boleh mendengki, yang namanya bersaudara tak boleh saling membenci. Boleh berbeza dalam hal-hal perkara-perkara yang diperbolehkan untuk kita berbeza, tapi tidak membenci, tidak mendengki, dan tidak menghasad, karena perbezaan di dalam beberapa perkara bukan mesti ataupun tidak boleh menjejaskan kepada perkara yang prinsip, yaitu hubungan persaudaraan antara orang-orang yang beriman. Hadirin sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Malik ibn Auf dengan dasar kedengkian dan kebencian serta hasadnya itu mengajak seluruh warga atau kabilah Hawazin dan juga kabilah-kabilah yang lain untuk berhimpun di sebuah kawasan yang namanya Autas, yaitu berhampiran di antara kota Mekah dan juga Taif, yang juga pada akhirnya dikenal dengan Hunain. Maka pada ketika itu Malik ibn Auf mengumpulkan semua
kabilah Hawazin bukan hanya golongan laki-laki sahaja, akan tetapi perempuan juga dibawa, semua harta dibawa, dan juga anak-anak pun juga dibawa. Tujuannya adalah mereka dikumpulkan di tempat yang namanya Autas. Tujuannya adalah mereka laki-laki yang ikut bersama Malik ibn Auf untuk memerangi Rasulullah SAW. Tak seorang pun daripada mereka yang akan lari, disebabkan mereka akan berfikir anak-anak mereka yang sedang berada di padang situ, ataupun harta mereka, ataupun istri-istri mereka. Dengan demikian keberadaan anak, istri, dan juga harta di sebuah tempat itu memberi suntikan semangat yang besar kepada mereka kabilah Hawazin untuk tidak lari apapun keadaan yang terjadi dalam keadaan perang, agar supaya demi mereka menjaga ahli keluarga, anak dan harta mereka, dan juga menjaga maruah mereka. Kalau mereka lari, maka akan dikenal oleh ahli keluarga mereka kalau ada daripada keluarga mereka yang pengecut ataupun yang tidak bermaruah disebabkan lari daripada peperangan. Semua itu adalah merupakan satu strategi di dalam memberikan semangat spiritual kepada para pejuang yang digunakan daripada berbagai aspek, yakni semangat yang kerohaniannya atau mental, ataupun juga daripada strategi kekuatan zahir. Keduanya dipergunakan, dan itu adalah memang ada dalam strategi perang sesiapapun yang berperang. Mesti dua perkara ini adalah akan menjadi bahagian penting untuk diperhatikan, yaitu kesediaan mental untuk berhadapan dengan musuh dan kekuatan secara lahiriah. Sedang pendengar yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mendengar apa persiapan mereka, maka baginda pun bersiap sedia untuk menghadapi serangan daripada Hawazin dan kuncu-kuncunya. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada 6 Syawal bersama dengan 12.000 kaum muslimin, 10.000 daripada ahli Madinah dan 2.000 daripada ahli Makkah. 2.000 daripada ahli Makkah yang dimaksudkan adalah mereka yang baru memeluk kepada agama Islam. Setelah Fathu Makkah, itu juga diajak oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk berperang dalam peperangan Hunain. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menghantarkan seorang bernama Abdullah ibn Hadrat al-Aslami untuk menjadi spy, untuk menjadi jasus, untuk menjadi intel, untuk mendapatkan informasi strategi yang digunakan oleh Hawazin dan kuncu-kuncunya tentang jumlahnya, persiapan kekuatan mereka dan lain sebagainya. Maka Abdullah ibn Hadrat al-Aslami pun menunaikan amanah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kembali membawa berita tentang persiapan dan kekuatan pihak musuh. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendapati kekuatan yang ada pada Rasulullah dan kaum muslimin pada ketika itu adalah tidak mencukupi kepada keperluan yang semestinya untuk dipersiapkan. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminjam senjata dan juga baju besi daripada Safwan ibn Umayyah. Safwan ibn Umayyah seorang Quraisy yang ketika itu termasuk dalam golongan At-Tulaqa. At-Tulaqa artinya mereka yang berada di kota Mekah yang tidak dijatuhi hukuman oleh Rasulullah tanpa juga mereka dipaksa untuk beriman. Oleh kerana sebagaimana dalam bab yang lalu saya bahaskan bahwasanya iman itu adalah mesti diyakini dengan hati telus dan keridhaan daripada seseorang tanpa ada paksaan. Safwan bin Umayyah pada waktu itu adalah yang tidak beriman, akan tetapi dalam golongan orang-orang yang lemah
ketika baginda Rasulullah datang membuka kota Mekah dan dimaafkan oleh Rasulullah daripada kesilapan yang dibuat sebelumnya tanpa dipaksa untuk memeluk kepada agama Islam, yakni Safwan bin Umayyah masih berada dalam keadaan kufur. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika datang kepada Safwan ibn Umayyah, yang baginda mengetahui kalau Safwan ibn Umayyah mempunyai banyak simpanan baju-baju perang, baju besi dan juga senjata-senjata, maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meminta agar supaya baju-baju itu dan juga senjata-senjata itu diserahkan kepada Rasulullah. Safwan berkata, "Aghasban ya Muhammad, adakah ini rampasan wahai Muhammad?" Panggil wahai Muhammad, tak sebut Rasulullah karena ketika itu belum beriman kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang pada akhirnya memeluk kepada agama Islam. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Bal 'ariyah." yakni bukan rampasan, bukan saya nak rampas apa yang kamu punya, akan tetapi sebagai pinjaman, wahya madmunatun hatta nuaddiha ilaik, dan ianya adalah di bawah jaminan sehingga kami mengembalikan kesemuanya kepada kamu, yakni dikembalikan, baik dikembalikan secara lengkap tanpa ada cacat ataupun dengan digantikan bila mana ada kerosakan disebabkan oleh kerana bersifat pinjaman. Maka Safwan ibn Umayyah memberikan lebih kurang 100 baju besi dan keperluan-keperluan senjata kepada Rasulullah sebagai pinjaman daripada dia kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sidang pendengar dikim dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat mengambil beberapa pengajaran daripada apa yang disampaikan tadi, daripada apa yang dikupas oleh Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti berkenaan dengan bahaya hasad sebagaimana saya jelaskan, dan juga strategi dalam peperangan itu adalah dengan menghantarkan spy ataupun intel untuk mencari tahu strategi yang digunakan oleh orang-orang kafir yang ingin memerangi. Kata baginda Rasulullah, al-harbu khud'ah, peperangan itu adalah tipu daya, demi untuk menjaga kekuatan kaum muslimin dan demi untuk menjaga kehormatan daripada kaum al-muslimin. Yang kedua adalah diperbolehkan untuk meminjam senjata dan juga alat-alat perang daripada orang-orang bukan Islam. Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti berkata berkenaan dengan meminta bantuan orang bukan Islam untuk membantu orang Islam, disebutkan ada beberapa pandangan. Yang pertama mengatakan tidak diperbolehkan berdasarkan kepada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna la nasta'inu bil kuffar." Kami tidak meminta pertolongan kepada orang-orang kafir, yaitu ketika dalam peperangan Uhud ditawarkan bantuan daripada kaum Yahudi, maka baginda menolak bantuan daripada mereka. Pada pandangan yang kedua, adanya kelonggaran untuk membenarkan kepada orang-orang yang bukan Islam membantu kepada kaum muslimin, tapi dengan beberapa syarat, yaitu diantaranya apa yang dikatakan adalah idza da'at al-haja ilaih, yakni berada dalam keadaan darurat yang tidak boleh lepas kecuali dengan ikatan perhubungan yang ada antara kaum muslimin dengan orang bukan Islam di dalam tujuan membantu satu dengan yang lain. Yang kedua adalah idza itma'anna al-muslimun ila sudgin wa amanati ulaika alladhina sayuqatiluna ma'ahum. Bila mana kaum muslimin merasa yakin, merasa pasti akan kejujuran, akan amanah, mereka orang-orang yang bukan Islam yang ingin membantu kepada kaum muslimin menyerang kepada musuh-musuh yang lain, bukan menyerang kepada orang Islam, membantu kepada orang, memohon bantuan kepada orang
bukan Islam. Adapun yang kedua yang disebutkan oleh Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti adalah meminta pertolongan melalui kekuatan orang-orang bukan Islam, yakni berupa senjata ataupun alat-alat perang. Perkara yang demikian adalah diperbolehkan, seperti mana Rasulullah meminjam senjata daripada Safwan ibn Umayyah. Hanya Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti rahmatullah alaih mengatakan bahwasanya dengan syarat, yakni pembelian ataupun pinjaman kepada orang-orang bukan Islam daripada senjata itu adalah tidak menjejaskan kepada marwah orang Islam sendiri ataupun marwah Islam sendiri, boleh tergadai dengan jasa dan budi baik orang bukan Islam kepada orang Islam. Yakni tidak ada satu persyaratan ataupun akibat yang boleh yang menimpa kepada kaum muslimin dengan pinjaman atau pembelian senjata itu yang menjejaskan kepada Islam ataupun menjejaskan kepada kepentingan kaum muslimin, disebabkan oleh karena dalam hal ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika meminjam daripada Safwan ibn Umayyah, Safwan berada dalam keadaan lemah pada waktu itu dan Rasulullah berada dalam keadaan yang berkuasa, artinya tidak ada satu kemudaratan yang akan didapat oleh Rasulullah ataupun oleh kaum muslimin ataupun kepada agama Islam itu sendiri. Dengan demikian perhubungan dalam peminjaman senjata sebagaimana diungkapkan oleh Syekh Muhammad Said Ramadan Al-Buti kepada orang bukan Islam adalah diperbolehkan dengan syarat tidak menjejaskan kepada kehormatan orang Islam ataupun kehormatan kepada ajaran Islam itu sendiri. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, pendengar radio yang dirahmati oleh Allah, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sejumlah itu bersedia untuk menghadapi kaum Hawazin dan kuncu-kuncunya. Maka Malik ibn Auf yang menyadari kalau Rasulullah mengetahui akan keinginan dan juga tantangan Hawazin kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Malik ibn Auf menyediakan atau mengatur salah satu strategi untuk menggiring kaum muslimin dalam peperangan ini dalam sebuah lembah yang namanya adalah Wadi Hunain, lembah Hunain. Lembah Hunain ini adalah satu lembah yang mempunyai celah-celah laluan daripada pelbagai gunung. Mekah itu kalau kita lihat adalah satu tempat yang dipenuhi dengan gunung, dan antara satu gunung kepada gunung yang lain itu tidak semuanya bersambung, yakni ada lorong-lorong kecil, dan itulah yang dikatakan lembah atau wadi, gunung yang ada celah-celah lorong di antara satu gunung kepada gunung yang lain. Di kawasan yang agak lapang di antara lembah-lembah Hunain atau Wadi Hunain itu diharapkan atau diatur oleh Malik ibn Auf supaya kaum muslimin berada di tanah yang agak padang atau agak lapang itu, demi agar supaya strategi yang dipakai oleh Malik ibn Auf adalah Hawazin dan tentera-tenteranya akan bersembunyi di sebalik setiap gunung, yang setiap gunung itu mempunyai laluan lorong kecil untuk menyerang kaum muslimin secara serentak daripada pelbagai lorong yang banyak, sehingga kaum muslimin diserang bukan dengan berhadapan, akan tetapi daripada pelbagai penjuru melalui lorong-lorong Wadi Hunain. Lorong-lorong atau laluan-laluan di antara satu gunung kepada gunung yang lain, sementara kaum muslimin berada di tengah-tengah tanah yang agak lapang. Jadi dalam keadaan diserbu daripada pelbagai penjuru. Itu yang diatur strategi oleh Malik bin Auf untuk menyerang kepada kaum al-muslimin. Maka kaum muslimin pun ketika sampai ke lembah Hunain, maka mereka tidak dalam keadaan bertempiaran, yakni mereka lari bertempiaran setelah diserang oleh Hawazin
dan konco-konconya daripada pelbagai lembah atau wadi Hunain itu sebagaimana saya gambarkan. Jadi masing-masing dalam keadaan terkejut dengan serangan yang mengejut kepada kaum al-muslimin. Maka pada waktu itu ramai sekali daripada kaum muslimin yang lari bertempiaran, dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai sikap tersendiri apa yang dilakukan oleh Rasulullah dalam keadaan yang begitu genting, di mana Rasulullah dengan sejumlah 12.000 pada waktu itu, yang tentunya jumlah itu sangat besar berbandingkan jumlah daripada peperangan sebelumnya. Akan tetapi didapati peperangan itu adalah kaum muslimin ramai sekali yang lari bertempiaran. Akan tetapi ada satu sikap khusus yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan demikian. Apakah sikap itu? Kita dengar insyaallah pada siri yang akan datang dalam sambungan peperangan Hunain pada kelas yang akan datang insyaallah. Hadza billahi taufiqul hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.